Bang hangin pastor-te kilem thei lo ahi tam ci maw? Tua hong dawng khawm hen la, tua tawh a kizop vetin maw? Nekkhawm tawh kisai. Nekkhawm pen inn lamah hong kihilhna ah tuiphumsate bekin ne thei. Ahi hang Norway ah bel naupang tui kiphum nai lote in zong ne thei. Nang muhna koi dan, koi man na sa zaw ci maw, tua tegel dawng khawm hi to maw. Pastor-te cih ciang ei zong pastor kihi mawk in ah. Ei le ei kigen ding hi leng kilawm in ah. A tangpi thu in ah. Ok. Hih lai-ah. Hih lai-ah. Hong ding zel ning ei. A gen sung buang bel. Pastor-te kilem theih lohna tawh kisai in ah, a gol mahmah dinga ka ummawh pen kihazatna lian lua. Lai Siangtho ah zong tua om in ah, Kumpi Saul le Kumpi David kikal ah, Kumpi Saul in David pen Goliath lu hong lak zawh ciang David in nupite in ah a na muakna, David in 10000 that, Saul in 1000 ci citciat hi. A Lai Siangtho na en leu cin a neu 9na hiam pen ah, tua ni a kipatin ci ve. A Lai Siangtho ah, len sawm, First Samuel ah maw. Tua ni a kipatin Kumpi Saul in David pen hazatna lungtang tawh a en hi ci. Tua a hazatna pen kihaza thei mah ei. Ahi zongin ah, ei, hih kumpi lawmlawm man kei na ci leh bei lel ding hi napi, aman tua a hazatna pen khangsaksakin, a tawpna ah David thah ding tan a tung maw. That zo loin amah kileh thah zaw ci pak ni, amah si zaw. Hazatna pen gu dawn bang hi a ci. En i hazatpa pen i dawn khak ciangin ah, amah a sihna nga dawn i kisak leh en a na dawn na kihi zaw in ei kisi zaw hi ci maw. Paunak khat om ei ve. Tua ahih man tua siate sung khawng a kilem theih lohna a lian mahmah dinga ka up pen kihazatna hi in ah, aw nang tua tan na sem thei maw, lungdam huai ta kei, ci in ah tua tha kipia siam thei hi leng bel hoih mahmah ding maw. A yang, nang sang kei ka let zawk mah dong kici ding hi a, ahih kei leh nang na puk theih nadingin ci hi.